СаӀид ибн Зайд бохуш элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Арва бохуш цхьа зуда хилла цу заман чохь. Оцу Арваца цо аьлла-кх, цу заман чохь паччахь вац, цунна тӀе хабар даьхьна-кх цо. СаӀидо шен латта шена чу оьзна аьлла. Цхьа дакъа дуй латта? Шен латтана тӀе цхьа дакъа хьаэцна цо аьлла. ТӀаккха паччахь вац цо, Ӏабдул-Малик вуй, цо хьакхойкху СаӀид. Аллаху акбар, СаӀид хьан муха кхойкхур ву ала, элчан асхьаб ма ву. СаӀид тӀекхайкхина, СаӀидо аьлла-кх, ша нехан хӀуманна тӀе кховдор ву аьлла хета хьуна аьлла-кх. Нехан латта ша чу узур ду аьлла хета хьуна аьлла-кх. И бохург ду, ша Делан элчанца лелла ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Да вай саг, оцу элчан асхьабах цхьаъ валар марвала. Я Раббана, ой, элчанца лелла ву бохург ма доккха хӀума ду, я, Ӏалайхиссалату вассалам. СаӀидо олу-кх, хьенех олу, нехан хьакъ дуй, цу тӀе ша кховдор ву аьлла хета хьуна олу цо. Шена ма хезна Делан элчано олуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун хезна олу, Ӏабдул-Малик вуй цо. Цхьа жимма а нехан латта дуй, и шен дола даьккхина стаг вуй, къематдийнахь ворхӀ латта бала кхочушбалур бу цунна олуш. ВорхӀ латта, олий, ворхӀ латта ду-кх Дала кхоьллина, ворхӀ латта бала буй, цунна кхочушбалур бу. Как будто и ворхӀ латта цо шена дола даьккхинчу санна, Дала Ӏазап дийр ду цунна. Олий, мел доккха Ӏазап хила деза. И хьанна хир долуш ду? Жимма а нехан латта дуй, и шена чу оьзна стаг вуй, шен дола даьккхина стаг вуй цунна. Олий цу бела. Оцу меттехь СаӀидо олу-кх, Ӏабдул-Малик вуй цуьнга, ша и пайхамаран къамел хезна а волуш, ша цунна латта хьаоьцур ду аьлла хета хьуна олу-кх зуламанца. ЛадогӀа, хӀинца цо и чу оьзна, ца оьзна, дуй баа безаш, теш вала везаш хьал ду-кх и? Ӏабдул-Малик ибн Марван цо ду аьлла хета хьуна. ВаллахӀи, олу цо, кхин хьоьгара догӀуна теш ма ца веза шена. И къамел дуй, тоьаш ма ду шена олу-кх. Бакъ ваха цо иза. И зуда бакъ ца йо цо. ХӀунда аьлча мила ву и? Делан элчан асхьаб ву. Аллаху акбар. СаӀидан чӀогӀа дагах кхета иза. ХӀинца, масала, ахь дина къа а доцуш, хьуна тӀехь наха цхьа хӀума кхоьллича, мел хала хуьлий, хуьлий? Масала, Ӏайшан тӀехь, вайн нана хила йолу, пайхамаран хӀусамнана йолушехь, воккха овлияийн йоӀ йолушехь, цунна тӀехь кхоьллинарг ца го хьуна? Уггаре дикачу заман чохь, уггаре дикачу заман чохь, хӀун ю и, пайхамаран зама ю-кх, тӀехь харцдерг кхоьллина цунна. Цуьнан мел хала хилла иза ла. Ахь дина хӀума а доцуш хьуна тӀехь харцо ийцара, и чӀогӀа дагах кхеташ ду. СаӀидан и чӀогӀа дагах кхета-кх. Оцу зудчо шена аьлларг, шен хьокъехь цо дийцинарг, паччахь волчуьнга а яхана. Оцу меттехь СаӀидо доӀа до. О, вай, чӀогӀа доӀа до иза. Я Рабби, везан Дела, олу цо. И эш буьтуш елахь, и харц луьйш елахь, бӀаьрса дӀаэцахь цуьнан, олу. Аллаху акбар. Вайна дагах кхетташ мел хала хуьлу. СаӀид цунна къинтӀера ца валало, цо цунна геч ца до, кхин тӀе а цо мел гӀо доӀа до цунна: «Я Рабби, везан Дела, ин канат казиба, и харц луьйш елахь, фа аӀми басараха, цуьнан бӀаьрса дӀаэцахь, вакътулха, и е ахь, и ялийтахь шен латтана тӀехь», олу цо. И цо дийцина долу латта дуй, оцу лаьттахь дӀа а кхалхаяхь, олу. ХӀун хилла хаьий хьуна? И Арвая цуьнан бӀаьрса дӀаоьцу Дала. СаӀидан жоп ло. И Арвая оцу шен лаьттана тӀехь цхьа орхул даьккхина, оцу чу уьйжале. Аллаху акбар. СаӀидан хилла йолу чов хӀун ю? Ша дина а доцуш, ша элчан асхьаб волушехь, шена тӀехь цо и кхоллар дуй, и новкъа даьлла хилла цунна.